Yehowa Mawu mi da akpe na wò. Éternel Dieu, nous te remercions. Akpe na wò be negaƒo mía nu ƒu le wetrɔ ya. Merci parce que tu nous as rassemblés ce soir. Aƒetɔ eyi mieva enya le asiwò na mi. Seigneur, du moment où nous sommes arrivés, tu as encore un message pour nous. Ee wo ŋutɔ mate ŋu ɖi va agblɔ wò nyanyuie Et la o. toi-même, tu ne peux descendre pour parler. Eye egakpɔ mi kplu suetɔ yawo le Tu zã as ya me be vu yagato encore mía les dzi. moindres de tes coupes que tu voudrais utiliser cette nuit. Papa míawoe nye si mi tsɔ mía ɖokuiwo na o. Père, nous voici, nous nous confions à toi. Ɖiɖi wò gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe mía me le Fais zã ya descendre me. ton Esprit Saint en nous cette nuit. Eye naɖe nu nyuiwo ɖe go to mía me. Et inspire-nous de bonnes choses. Papa le nya la kple gbedodoɖa vɔ megbe la. Père, après la parole et la prière, Edziɖuɖu nege ɖe ame ɖe ƒe agbe. que la victoire intègre la vie de quelqu'un. Ƒo nu papa. Parle, Père, Eviwo le to dzi. tes enfants sont à l'écoute. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Mi da akpe na Mawu le zã ya me. Nous remercions Dieu cette nuit. Eye míaƒe akpedada gale yiyim na Mawu ƒe amea. Et nous adressons également nos remerciements à l'homme de Dieu, Nyanyuie kaka la numɔvi do dzi Paul. L'évangéliste Nomovidoji Paul. Fi sia fi si ke wole le zã ya mea, Mawu Eye- ne yrɛ ne wòasi ami nɛ. Partout où il est cette nuit, que Dieu le bénisse et qu'il loigne davantage. Míeɖe kuku na Mawu bena ne ɖiɖi eƒe gbɔgbɔ ƒe akpa ɖe ɖe mía dome le Et nous zã ya demandons me. à Dieu de faire reposer sur nous une partie de son esprit, une partie de son onction. Eye nyakpedada gale yiyim na kplɔa ta. Et mon remerciement également à l'endroit de l'autel. Mawu ne yra wo wòasi ami na wo abla li dzi Que na Dieu les wo. bénisse, qu'il les oigne et qu'il leur saigne les reins. Mida akpe na Mawu ɖe etɔnye bubutɔwo, enɔnye bubutɔwo yiwo le nye miakpa dzi kple nye ɖusikpa dzi. Hamea katã mida akpe na Mawu ɖe miaƒe agbe ta. Je remercie le Seigneur pour la vie de mes chers papas ici à ma gauche, pour la vie de mes chères mamans ici à ma droite et pour la vie de tout un chacun présent sur le site ici ce soir. Akpe na Mawu ɖe groupe musical ƒe agbe ta. Je remercie également le Seigneur pour la vie du groupe musical. Zã ya me mía agase Mawu be nya eye míage ɖe gbedodoɖa Alors me. cette nuit, nous allons encore écouter la parole de Dieu et rentrer dans la prière. Eye nye Mawu nya zã ya me to aƒe ta nye nye be Mon message de cette nuit a pour thème xɔse si ke ɖena etowo ɖa. La foi qui déplace les montagnes. Xɔse si ke ɖena etowo ɖa. La foi qui ôte les montagnes. Eye nu kae nye xɔse o? Et la foi, de quoi est-il exactement question? Xɔse nyi ma enuɖoanyi tso Mawu gbɔ alo Biblia ƒe nuɖoanyiwo dometɔ ɖeka. Alors la foi fait partie des institutions bibliques si ke ɖena mí alo si ke nana mí ɖeɖekpɔkpɔ. Qui nous délivre ou encore qui nous donne le salut. Ye xɔse ya womekpɔnɛ kple ŋku o. Et la foi est une chose invisible. Mate lée kple alɔ tsã o. Ce n'est pas une chose que tu pourras toucher de tes mains. Vɔ kple xɔsea la, Mais par la foi, ŋuɖoɖo geɖewo vana na mí na míaƒe kuxiwo. Nous obtenons plusieurs solutions à nos différents problèmes. Oh, alléluia. Amen. Eye Biblia yi edzi gblɔ be Et la Bible continue en disant, ele be ame siwo tena va Mawu gbɔ la il faut que ceux qui s'approchent de Dieu naxɔe ase be Mawu li. Croient que Dieu existe. Eye wònyi teƒeɖola na ame yiwo dinɛ vevie. Et il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Ye le zã ya mea, Et cette nuit, xɔse ka ƒomevi ye ɖena etowo ɖa o? Quel type de foi peut ôter les montagnes? Míakpɔe le Biblia me. Et nous allons découvrir cela dans la Bible. Alléluia. Amen. Ƒo asigbe ɖeka na Yesu nam. Acclame Jésus, s'il te Ƒoe plaît. nɛ sesĩe ɖe. Fais-le plus fort au Seigneur. Ƒoe nɛ sesĩe ɖe. Fais-le fortement au Seigneur. Eɖe kuku míaxlẽ nu le Marko ƒe agbalẽ ta 11. Nous allons humblement lire dans l'Évangile selon Marc, le chapitre 11, Míaxlẽ kpukpui 23 va se 24. du verset 23 jusqu'à la fin du 24e. Marko nyanyuia ta 11 kpukpui 23 va se 24. Emegbe míagava xlẽ nu buwo kpe tsã. Alors nous allons lire ce premier texte et après cela nous allons ajouter également d'autres textes. Le premier dans Marc le chapitre 11, les versets 23 jusqu'à la fin du 24e. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Le verset 24. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Amen. Amen. Marko ƒe agbalẽ ta 11 kpukpui 23 kple 24. Afi ma míaxlẽ nu le be vavã mele egblɔm na mi bena ame si ke la gblɔ na to sia bena ho ne nayi aɖadze ƒu me eye mekea ɖi le eƒe dzime o hafi boŋ woxɔnɛ sena bena nu si gblɔm yele le eme va ge la avava eme nɛ. Kpukpui 24. Eya ŋuti mele egblɔm na mi bena nu sia nu si ke ta miado gbe ɖa le eye miabia la mixɔe se bena asu mia si eye avava eme na mi. Amen. Amen. Oh, alléluia. Amen. Yesu Kristo ame yi nye Mawu gbagbe la ƒe via. Jésus-Christ, celui qui est le Fils du Dieu vivant, Eya ye le ƒo nu le afi. C'est lui qui parle dans ce passage. Na ame kawo? Na yeƒe nusrɔ̃lawo. Il s'adresse à qui? Il s'adresse à ses disciples. Biblia be gbe ɖeka. La Bible nous dit qu'un jour, Etu eme to Yerusalem va il yina. Était de passage et il passait par Jérusalem. Eye wòkpɔ gboti Et aɖe. il a vu un figuier. Ye ebe susue nye be yeakpɔ kutsetse le Et gbotia son dzi. Intention, c'est de trouver des fruits sur ce figuier Agbã aɖu. Pour en manger. Vɔ nublanuitɔe na gbotia. Malheureusement pour ce figuier, Gbotia meɖo kutsetse o. Le figuier n'avait pas produit de fruits. Eye Biblia be zi ɖeka. Et la Bible nous dit qu'instantanément, Aƒetɔ Yesu trɔ ɖe gbotia ŋuti. Le Seigneur Jésus se tourna vers le figuier. Ye wòƒo fi de gbotia. Et il a donc maudit le figuier. Be ewò gboti ya tso gbedzi magatse gbeɖe gbeɖe. Toi, Gbeɖe. Ce figuier, à partir d'aujourd'hui, tu ne porteras plus de fruits. Ye Biblia be wodzo woyi. Et la Bible nous dit qu'ils étaient partis. Eye le woabe tɔtrɔ gbɔme. Et à leur retour, Nusrɔ̃lawo do dzesi be les disciples ont constaté gboti ya ŋuti ye aƒetɔ la gblɔ nya ɖo. Que c'était ce figuier sur lequel le Seigneur avait prononcé des paroles. Ye le woabe ŋkulele ɖe gbotia ŋutia. Et pendant qu'ils ont observé le figuier, Wokpɔ be gbotia eku zi ɖeka. Ils ont constaté que le figuier avait séché. Ehlẽ amakpawo tsa keŋkeŋ. Le figuier avait ses feuilles totalement tombées. Ye wotrɔ ɖe aƒetɔa ŋuti. Ils se sont tournés vers le Seigneur. Be aƒetɔ. Seigneur, Gboti yi ne ƒo fi do ŋdikanyi me la eye nye ya. Le figuier que tu as maudit la matinée, le voici. Afi ma ye Yesu de asi nufiafiawo. Et c'est là Jésus a commencé par leur donner cet enseignement. Wole to na wo be. Et il leur disait, Vavã mele egblɔm na mi en bena. Vérité, je vous le dis, Ne xɔse le mia si. Si vous avez la foi Ye mi meke ɖi et o. que vous ne doutez point, Ne miagblɔ be eto sia ɖe ho aɖayi dze ƒu Me la. Si vous dites à cette montagne de sauter et de se jeter dans la mer, ava va eme na mi. Ainsi sera-t-il. Oh, alléluia. Amen. Fi ya eme ɖe ta nya le be. Et c'est ici que j'ai tiré mon thème. Xɔse si ke hona eto alo si ke ɖena towo ɖa. La foi qui ôte les montagnes. Ye le wetrɔ ya ɖe. Et ce soir, xɔse ka ƒomevi ye ɖena towo ɖa? Quel type de foi ôte les montagnes? Ye nu kae nyi etoa? Et qu'appelle-t-on montagne? Le zã ya mea. Alors cette nuit, menye eto yi ke le Aguto dzia be nya ye Yesu le nous gblɔgblɔm ne o. parlons pas du mont d'Agou, Vɔ nu sia nu yi ke nyi agba. Mais tout ce qui constitue un fardeau, nu sia nu yi ke nyi numetoto sesẽ tout ɖe. Ce qui constitue une épreuve compliquée, dɔléle wo ɖa nyia. Peut-être une maladie, esrɔ̃maɖevi ma le dzia. Célibat, l'infécondité, yometsitsi ya ahedada ya. Les persécutions, la pauvreté, nu sia nu ko yi ke nyi agbe ya me be kuxiwo. Tout ce qui constitue les difficultés de cette vie, be sesẽ ɖe yi ke me ame aɖe le totom une la. Épreuve compliquée que traverse quelqu'un, ya ye nye to yi ke aƒetɔ la le gbɔgblɔm le zã ya me. Constitue les montagnes dont parle le Seigneur cette nuit. Vɔ ɖe aɖo xɔse le Mais zã si ya tu peux me. Avoir la foi cette nuit, kaka míado gbe ɖa ye míaɖe jusqu'à amen. Ce que nous nous prions et que nous nous disons Amen pour clôturer la O prière, wò xɔse ana be wò to kɔkɔ ma aɖe ɖa le ŋkɔ na o. Par ta foi, cette montagne haute qui se trouve dans ta vie sera ôtée de devant toi. Xɔse si ke nàɖo ana be to wò gbedoɖa me nya sia nya yi agblɔ ɖe agba wa ŋuti, kuxi wa ŋuti, haha wa ŋuti, numetoto wa ŋuti la le xɔsea mea adzi numetotoa o magakpɔe o. Par la foi, tout ce que tu diras, toutes tes déclarations à l'endroit de tes difficultés, à l'endroit de tes problèmes que tu traînes avant de venir ici, je te rassure que jusqu'à la fin, tu chercheras ton problème et tu ne le verras plus. Alléluia. Amen. Xɔse si ke ɖena towo ɖa. La foi qui ôte les montagnes, ame aɖewo ɖoe le blema me le Biblia il y a me. Eu des gens qui ont possédé cette foi jadis dans la Bible. Eye woabe xɔse ya na be eto ɖe sia ɖe si ke le woƒe agbe me la etoa emli ɖa le Et woƒe agbe me. Par leur foi, toutes les montagnes qui se trouvaient dans leur vie ont été ôtées de leur vie. Ta le zã ya mea míaxlẽ ame ame eve. Míakpɔ wa be xɔse si ke le wo si ye Nous woabe allons to kɔkɔwo mi humblement tso. Découvrir deux personnages qui avaient aussi la foi et par leur foi, leurs montagnes ont été ôtées de leur vie. Ame gbãtɔa míaxlẽ nu le Marko ma ke eta ame eve. La première personne, nous allons la découvrir dans Marc le chapitre 2. Míaxlẽ tso kpukpui gbã va se ɖe 12. Marc le chapitre 2, du premier verset jusqu'à la fin du 12e. Marko ma ke eta ame eve. Marc le chapitre 2, kpukpui gbã va se 12. Marc le chapitre 2, du premier verset jusqu'à la fin du 12e. Quelques jours après, Jésus revient à Capernaum. On apprit qu'il était à la maison. Et il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Il leur annonça la parole. Des gens vinrent à lui, amenant un paralytique porté par quatre hommes. Comme ils ne pouvaient l'aborder à cause de la foule, ils découvrirent le toit de la maison où il était. Et ils descendirent par cette ouverture le lit sur lequel le paralytique était couché. Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique, «Mon enfant, tes péchés sont pardonnés.» Et il y avait là quelques scribes qui étaient assis et qui se disaient au-dedans d'eux, «Comment cet homme parle-t-il ainsi? Il blasphème. Qui peut pardonner les péchés si ce n'est Dieu seul?» Jésus ayant aussitôt connu par son esprit ce qu'ils pensaient au-dedans d'eux, leur dit, «Pourquoi avez-vous de telles pensées dans vos cœurs?» Le neuvième verset. Lequel est le plus aisé de dire au paralytique: Tes péchés sont pardonnés, ou de dire: Lève-toi, prends ton lit et marche? Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, je te l'ordonne, dit-il au paralytique: Lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Le 12e verset. Et à l'instant, il se leva, prit son lit et sortit en présence de tout le monde, de sorte qu'ils étaient tous dans l'étonnement et glorifiaient Dieu, disant: Nous n'avons jamais rien vu de pareil. Amen. Amen. Meɖe kuku woaxlẽ le vegbea me nam. Alléluia. Amen. Miɖe kuku Marko ƒe agbalẽ 2. Xexlẽme gbã tsɔ yi 12lia ƒe nuwuwu. Exlẽ le ʋegbe xoxoa me be eye esi wogayi ɖe Kapernaum le ŋkeke ɖewo megbe la, wose bena ele aƒe me eye ame geɖewo ƒo ƒu ale bena womegakpɔ nɔƒe aɖeke le ʋɔtrua nu hã o eye wogblɔ nya na wo eye ame ene tsɔ lãmetututɔ ɖe gbɔna va egbɔ eye esi womete ŋu te va egbɔ le ameha la ŋuti o la, woyi ɖaɖe mɔ ɖe xɔ si me wole la tame eye esi esime woŋɔe vɔ la, woɖiɖi aba si dzi lãmetututɔ la mlɔ la ɖe anyi. Eye esi Yesu kpɔ woƒe xɔse la, egblɔ na lãmetututɔ la bena, Vinye, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Ke agbalẽfiala ɖewo bɔbɔ nɔ anyi ɖe afi ma eye wole ɖi kem le woƒe dzime bena, Aleke wɔ ame sia ƒo nu alea? Egblɔ busunya. Ame ka ate ŋu atsɔ nu vɔ̃ ake ne menye Mawu ɖeka ko o mahã? Eye enumake esi Yesu dze sii le eƒe gbɔgbɔ me bena wole ɖi kem le woa ŋutɔwo ɖokui me la, egblɔ na wo bena, Nu ka wɔ miele nu siawo ƒe ɖi kem le miaƒe dzime mahã? Kae bɔbɔ wu be woagblɔ na lãmetututɔ la bena, Wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò loo alo woagblɔ bena, Tsitre, tsɔ wò aba eye nazɔ azɔli mahã? Kpukpui 40. Ke ne mienye mianyae bena ŋusẽ le Amegbetɔvi la si be wòatsɔ nu vɔ̃wo ake le anyigba dzi, egblɔ na lãmetututɔ la be, Mele egblɔm na wò bena, Tsitre, tsɔ wò aba ne nayi aƒewò me. Tete etsi tre eye enumake esi wòtsɔ eƒe aba la, edo go le wo katã ƒe ŋkume nenem bena kufia ɖo wo katã eye wokafu Mawu. Gblɔ bena mikpɔ míekpɔ ale nu siawo tɔgbe kpɔ o. Amen. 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 Mawu ne yra pastor. Que Dieu bénisse le pasteur. Le Yesu Kristo ƒe dɔwɔwɔ mea, Jésus-Christ, pendant son ministère, wobe gbe ɖeka eva yi ɖe Kapernaum. La Bible nous dit qu'un jour, il est allé à Capernaum, Le aƒe aɖe me. Dans une maison. Ye amewo ƒoƒu. Et il y avait des gens qui Yɔ s'étaient aƒea me rassemblés. Tantantan ye wole nu fiam wo. Et les gens avaient rempli la maison et il leur donnait des enseignements. Le amewo ƒe agbɔsɔsɔ nua. À cause du nombre de la foule, Wobe emɔ ɖeke megali Il n'y kaka avait woato plus. agboa nu tsã age ɖe il n'y aƒea avait me. plus de passage pour que quelqu'un puisse entrer dans la maison par le portail. Eye wòva va me be. Il arriva que Wobe ŋutsu ame ene ɖe. Quatre hommes, Wokɔkɔ dɔnɔ ɖe ɖe ils avaient abatsi me. Transporté un malade avec son lit. Ye nenem ƒe dɔnɔa. Et ce malade, Ele lãmetutu ƒe dɔ lém kplibɔ ƒe dɔ lém ye il wòle. Souffrait de la paralysie, il était totalement paralysé. Ye eyi wova ɖoa. Lorsqu'ils étaient arrivés, Woabe susu enye be. Leur idée, c'est que Yewoadze agbagba akɔkɔ yewo be dɔnɔa yi ɖe Yesu Kristo gbɔ. Ils vont tout faire pour amener leur malade vers Jésus-Christ, Ale be wòada gbe le ŋuti na afin yewo. qu'ils puissent guérir leur malade. Bɔn eyi wova ɖo ale yi amewo yɔ aƒea me tantantan. Et lorsqu'ils étaient arrivés, vu le nombre de personnes dans la maison, Biblia be susu ɖe va na wo. La Bible nous dit qu'ils ont eu une idée. Ye wogblɔ be. Et ils se sont dit, Ele be yewoayi ɖe xɔa be tame. Il faut que nous allons sur le toit de la maison. Aŋɔ exɔa tame. Et nous allons découvrir le toit. Aɖiɖi yewo ƒe dɔnɔa ɖe Yesu Et Kristo be descendre, akɔme. Et descendre notre malade jusqu'au pied de Jésus-Christ. Ale be wòada gbe le ŋuti na Pour yewo. qu'il puisse leur guérir leur malade. Ye zi ɖeka. Et en même temps, Wobe woyi ɖe xɔa tame. Ils sont allés sur le toit. Woɖe zingiawo Ils ont nyateƒe. Enlevé les tôles. Ye woɖiɖi dɔnɔa Et ils ont kakakaka. fait descendre le malade. Fi yi tututu Yesu lia dɔnɔa va nɔ te ɖe Et fi là où se trouvait Jésus, le malade était descendu au pied de Jésus. Eye Yesu kpɔ ameawo be xɔse. Jésus ayant vu leur foi, Esi wòkpɔ wo be xɔse. Lorsqu'il a vu leur foi, Ye wògblɔ na dɔnɔa be. Il a dit au malade, Evinye. Mon enfant, Wotsɔ wò nu vɔ̃wo tes ke. Péchés te sont pardonnés. Alléluia. Amen. Xɔse. La foi, Si ke ɖena etowo ɖa. La foi qui ôte les montagnes. Ŋutsu ya ƒe dɔlélea. La maladie de cet homme. Biblia megblɔ ƒe nene yi ke dɔlélea le edzi La ya o. Bible n'a pas mentionné jusque-là la durée de sa maladie. Ye Biblia megblɔ tsã be ame ene yi ke kɔkɔe tso va ɖiɖi ɖe Yesu be afɔnua wonye be ƒometɔ loo alo womenye be ƒometɔ o. La Bible ne nous a pas aussi dit que les quatre hommes qu'il avait transportés jusqu'au pied de Jésus faisaient partie de sa famille ou pas. Vɔ ame ene yawo yi ke kɔkɔ dɔnɔ ya va. Mais les quatre personnes qui avaient transporté ce malade, Woabe dzidzie nye be dɔnɔa ɖo la haya na yewo. Leur souhait et leur désir, c'est que leur malade soit guéri. Elabe dɔnɔa ƒe dɔléle wɔe be. Parce que la maladie de ce dernier a fait que Ame ene yawo tsɛ womegale yi dɔ me o. Ces quatre personnes aussi n'arrivaient pas à aller au boulot. Eya ɖeka be dɔlélea. À cause de sa maladie, Ye ŋutɔ mele wɔ dɔ o. lui-même, il ne travaille pas. Ye be dɔlélea gazu mɔxenu na ame eneawo Et tsɛ. sa maladie aussi était devenue un obstacle pour les quatre hommes aussi. Ye Biblia bena. Et la Bible nous dit Ame ene yawoa. Que les quatre hommes, Wozã xɔse sesẽ ɖe. Ils avaient utilisé la foi. Ame aɖeke megblɔ nya ɖeke na wo. Et personne ne leur avait dit quoi que ce soit. Vɔ woa ŋutɔwo gblɔ le wo ɖokuiwo me be. Mais eux-mêmes se sont dit en eux, Yewo la dze agbagba kaka. Nous allons faire cet effort Aɖe mɔto xɔa ta. Pour trouver un passage par le toit Ale be yewo be dɔnɔa nage ɖe Yesu va afin que fɔ nu. Notre malade parvienne à Jésus. Womegabu tame be. Et ils n'ont pas, Ne yewo va le fɔ zingi le xɔa ta. Ame yiwo tɔ nye aƒea me ɖe. Amewo mele dzadze agbo ɖe yewo oa. Ils n'ont plus eu l'idée. Pendant que nous serions en train d'enlever les tôles, le propriétaire de la maison va peut-être nous menacer. Woya womegasusu nya ma o. Eux, ils n'ont plus eu cette idée. Xɔsea koe le totom na wo be Et la foi leur disait, ne mi te dze agbagba kaka ye miabe dɔnɔa ɖo Yesu be afɔ si nua. vous avez fait cet effort et que votre malade arrive à parvenir au pied de Jésus, O ele dɔyɔyɔ kpɔ ge. Il recevra la guérison. Ye wozã xɔsea tsã Et ils ont nyateƒe. mis en pratique leur foi. Yesu Yesu kpɔ woabe Et xɔsea Jésus kakakaka. ayant donc vu leur foi, O eyɔ dɔ woabe dɔnɔ. il a guéri leur malade. Ne aɖo xɔse ya tɔtɔgbe le Alors zã ya si tu mea. peux avoir pareille foi cette nuit, Eto kɔkɔ yi le agbeme na la wò. montagne haute qui se trouve dans ta Eƒe vie, geɖewo nye ya. il y a plusieurs années, Ɣleti geɖewo nye il y a ya. plusieurs mois, Eyi geɖewo nye il y a ya. plusieurs moments. O eto ya abu le zã ya me. Cette montagne disparaîtra cette nuit. Dɔléle be to ya abu le zã ya me. Cette montagne de maladie disparaîtra cette nuit. Ele sasi mele nyɔ o. Tu n'évolues pas dans ton commerce. Ne sasia efe ko ne ɖuna. Tu te retrouves toujours dans les dettes dans ton commerce. Nu yi amewo wɔna ye wònyɔna na wo ne woya etsɔ nua koa eto ko ye woya na yi. L'activité dans laquelle les gens prospèrent, lorsque toi tu entames la même activité, tu te retrouves toujours dans la faillite. Amewo ɖe srɔ̃ otsa ɖe srɔ̃. Les gens se sont mariés, toi aussi tu t'es marié. Bɔn esrɔ̃ ɖe ƒe ya va li abe zomavɔ me nene. Mais toi, ton foyer conjugal est semblable à l'enfer. Ye susu le gblɔ na wo be yeaƒo te agba yadzo le srɔ̃ ɖe Et ƒea. tu planifies même quitter le foyer conjugal. Elabe ale ŋutsu kpɔ na nyɔnu dzia oya womekpɔ dzi o kpɔ womena ga o kpɔ wo ŋutɔ nye nu sia nu le wo srɔ̃ ɖe Parce que ƒea. la façon dont un homme doit supporter sa femme, tel n'est pas ton cas. Et c'est toi-même qui te supportes toujours dans le foyer conjugal. Eya nye to sesẽ ɖe yi ke le agbe me Cela na. est devenu une montagne qui se trouve dans ta vie. Vɔ menye dzodzo ye la na nuɖoɖo Mais o. ce n'est pas le fait de quitter ce foyer conjugal qui sera la solution. Xɔse si naza le zã ya Mais la me. foi que tu vas mettre en pratique cette nuit Ato na Aƒetɔ Yesu et be dire au Seigneur Jésus, eto sesẽ yi ke le yebe srɔ̃ ɖe cette ƒe montagne haute que je vois dans mon foyer conjugal, ye yebe le se vivi et o je la. n'arrive pas à jouir de mon foyer, Ye xɔ ye dzi se be tu crois en lui. ne egblɔ nya ɖeka le zã ya Que me s'il dit un seul mot cette nuit, age ɖe nya la me. Alors si tu dis un seul mot cette nuit, il va s'impliquer dans cette Ye parole wòahe tɔtrɔ va yebe srɔ̃ ɖe pour ƒe. apporter un changement dans ton foyer. Woadzra yebe srɔ̃ ɖe ƒe ya Il ɖo. apportera une restauration dans ton foyer Atrɔ conjugal. srɔ̃ ɖe ƒea na ye abe anyitsi ene. Il transformera ton foyer conjugal en miel. Le Yesu be ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Xɔse si ke ɖena etowo La ɖa. foi qui ôte les montagnes, la foi qui déplace les montagnes. Ŋutsu ya Cet homme, ame yiwo kɔkɔe va celui qui l'avait amené, wodzi yebe dɔyɔyɔ. Ils ont souhaité vivement sa guérison. Ye Biblia be nyateƒe eyi ke ye Yesu yɔ dɔ nɛa. Et la Bible déclare qu'en vérité, après que Jésus l'ait guéri, Wobe agbalẽfialawo le teƒea. Les scribes étaient là. Elabe hafi Yesu ada gbe ɖe ŋutia. Parce qu'avant que Jésus ne le guérisse, Yesu gblɔ nɛ be Jésus l'avait dit, wotsɔ yebe nu vɔ̃wo tsɔ ke. Tes péchés te sont pardonnés. Si gɔme nye be enu vɔ̃ be dɔ ye wòle lelem. Ce qui veut dire que sa maladie avait pour origine le péché. Ye wòle be ɖo la kpɔ nu vɔ̃ tsɔtsɔ ke gbã Et il faut qu'il ait d'abord le pardon des péchés hafi woada gbe le eŋuti. Avant de recevoir sa guérison. Ye agbalẽfiala yawoa wode asi ɖikeke me. Et ses scribes ont commencé par critiquer. De asi nukpɔliƒoƒo liʋiliʋilili le woa ɖokuiwo me. Ils ont commencé par murmurer entre eux. Ye Yesu to na wo be Et Jésus leur a dit, eka ye bɔbɔ wu bena Qu'y a-t-il? woagblɔ be wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke o. Qu'y a-t-il d'aisé de dire à quelqu'un, tes péchés te sont pardonnés? Wu be woagblɔ be tsɔ wò aba na yi aƒe me. Ou encore de dire, prends ton lit et va dans ta maison. Elabena enu vɔ̃ tsɔtsɔ ke meva oa. Parce que s'il n'y a pas la rémission des péchés, Dɔyɔyɔa tsã mate ŋu va. La guérison aussi ne peut venir. Ta Yesu ame nye Mawu ŋusẽwo katã tɔ. Alors Jésus, celui qui est le Dieu Tout-Puissant, Ame nya nuwo katã. Celui qui connaît tout, Enyae be Il sait edɔ yi que- ne ŋutsua lia nu vɔ̃ be dɔ ye. Il Ne sait que- yetsɔ nu vɔ̃ ke vɔ megbe la yeayɔ dɔ nɛ. Il sait que la maladie dont souffre cet homme avait pour cause le péché. Et après l'avoir pardonné de ses péchés, il pourra donc recevoir sa guérison. Ye Biblia be Et la Bible nous dit Yesu trɔ ɖe dɔnɔa que ŋuti. Jésus se tourna vers le malade Ye wògblɔ nɛ be tsitre natsɔ wò et aba lui ne dit na yi aƒe maintenant, me. lève-toi, Prends ton lit et va dans ta maison. Wobe zi ɖeka. Et la Bible nous dit qu'instantanément, Dɔnɔ ya tsitre le yeƒe aba dzi. Ce malade s'est levé de son lit. Wòŋlɔ yeƒe dɔba. Il a pris son lit Ye wòde asi azɔli et zɔzɔ. il a commencé par marcher. Tso yi aƒe me. Et il est allé à la maison. Ye ame yiwo katã le fi ma. Et tous ceux qui étaient là-bas, Wobe wode asi Mawu kafukafu. Ils ont commencé par glorifier Yo Dieu. Le gblɔgblɔm le woa ɖokuiwo me Et be. ils disaient en eux-mêmes, Yewo mekpɔ nu ya nous tɔgbe kpɔ. N'avons jamais vu de pareilles choses. Le zã ya me. Et cette nuit, Eto kɔkɔ yi le agbe wo. Toute ta montagne dans ta vie, Ye wònye ɖewohĩ. Et que peut-être Wò vodada ye na eto ma va ge ɖe agbe me na c'est wò. Ton péché qui a entraîné cette montagne Le dans do ta de vie. ɖe ta wo le zã ya me Je be. prie pour toi cette nuit Yesu ɖe tsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò fifi. Que Jésus te pardonne tes péchés maintenant. Aƒetɔ ɖe tsɔ wò vodadawo ke wò fifi Que la. Le Seigneur te pardonne tes iniquités maintenant. Ye le gbedodo ɖe me fifi la Et que yi la. Dans la prière maintenant même, Wòamli eto kɔkɔ ma ɖa le qu'il agbe wo. Puisse ôter ce fardeau lourd de Dɔléle ta be vie. to wo ɖe anyi o. Que ce soit une montagne de maladie, Fukpekpe ɖe be to wo que ɖe ce anyi soit o. une montagne de souffrance, O ne zu gbadzaƒe le ŋkɔ na wo fifi que la. ces montagnes soient aplanies devant toi cette Ye nuit. eto kɔkɔ ma si ke aƒetɔ la ɖe ɖa le agbe wo me Et la. que cette montagne que le Seigneur ôtera de ta vie, Ne amewo kpɔ wò azɔ. Lorsque les gens te verront désormais, Woasɔ ŋutikɔkɔe na Mawu ɖe agbe wo ta. Ils glorifieront Dieu pour ta vie. Woagblɔ be e nyɔnu ya eva trɔ Et lekea. ils diront, ah, c'est cette femme qui a changé Ŋutsu ainsi. ya eva trɔ lekea. C'est cet homme qui a changé ainsi. Eva le ʋu me. Il est maintenant véhiculé. Eva le zokeke dzi Il ye. Est maintenant à moto. Wòkpɔ leke be va le dzra ɖo ya. Tu vois maintenant son habillement. Nyɔnu ya ye fɔ fua. C'est cette femme-là qui est tombée enceinte. Dada ya va ɖe srɔ̃a. Et cette sœur s'est finalement mariée. Le miabe xɔse nu le zã ya mea. Selon votre foi cette nuit, Nukunu yawo ɖe dzɔ le miabe ces agbe me. Miracles vont s'accomplir dans vos vies. Amlima yawo ɖe va me le miabe agbe Que me. Ces mystères s'accomplissent dans vos vies. Miabe agbe woazu ɖaseɖiɖi. Et que vos vies deviennent des Miabe agbe be témoignages. ŋutinya Et atrɔ. que l'histoire de votre vie soit Le transformée. Yesu be ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Amen. Dɔla nyɔnu ɖe tsã. Une femme aussi. Ehã le Biblia me. Elle aussi se trouve dans la Bible. Ezã xɔse yebe xɔsea. Elle a Ete yebe utilisé. To kɔkɔ ɖa le yeƒe agbe me. Elle a fait usage de sa foi. Et sa foi a ôté une haute montagne dans Wobe sa vie. gbe ɖeka. La Bible nous dit qu'un jour, Yesu Kristo tso eme va yi. Jésus-Christ était de passage. Ye nunɔla Yairo. Et Jairus, le sacrificateur, Evia nyɔnuvi le dɔ lém. Sa fille était malade. Eye wòɖo kudo nu. Et elle était agonisante. Ye wòdo ame ɖe ɖa Yesu Kristo be. Il envoya un messager vers Jésus-Christ Wòava ne wòava da gbe le yebe via ŋuti na qu'il yi. Vienne guérir son enfant, sa fille. Ye Yesu Kristo kpakple be nusrɔ̃la wova yi. Jésus-Christ et ses disciples étaient de passage. Biblia be ameha gbogbo ɖe kplɔ wo ɖo. La Bible nous dit qu'ils étaient accompagnés d'une grande foule. Ye esi wole mɔa dzi yina la. Et chemin faisant, Nyɔnu ɖe tsã le amehawo me. Une femme aussi était dans la foule. Ye Biblia be nyɔnu ya. Et la Bible nous dit que cette femme Ele ʋusisi dɔ lém ƒe ɖeka ɖeka 12. Souffrait de la perte de sang durant 12 ans. Eye me xɔe se be edɔ ma yi ke le nyɔnu ya dzi ya ela dze agbagba ela wɔ yebe ŋutete kple susu ya bena yeakpɔ lãmesẽ. Et j'ose croire que cette femme, à cause du mal qu'elle traîne, elle ferait tout possible pour avoir sa guérison, pour avoir la bonne santé. Vɔ dɔyɔyɔ mele va Mais nɛ. Toujours, elle ne recevait pas sa guérison. Ye nyɔnu ya eva gblɔ le eɖokui me. Et cette femme s'est dit en elle-même, Be Yesu Kristo yi ke le nukunu kple dzesiwo wɔm la. Jésus-Christ, celui qui accomplit des signes et miracles, Nenyi be yeate ŋu do goe le mɔ ɖe dzi ya. Si elle pouvait le rencontrer, O yeaka asi eŋuti ko. Elle lui toucherait seulement. Eye gbenya ka asi eŋuti ko la. Et dès qu'elle lui toucherait, Ye xɔe se be yeƒe lãme la sẽ. Elle croit qu'elle sera guérie. Ye Biblia be. Et la Bible nous dit Eye amehawo kplɔ Yesu ɖo nenema wole yiyim que lorsque la foule suivait ainsi Jésus, Nyɔnu ya wɔ dzadzadzadzadza to amewo dome. Cette femme s'est infiltrée dans la foule. Ye wòka asi Yesu ƒe awu. Et elle a touché au pan du vêtement de Jésus. Zi ɖeka Biblia be ŋusẽ ɖe to le Yesu me. Et instantanément, une force était sortie de Jésus. Ye ŋusẽ ya yi to le Yesu me. Et cette force qui était sortie de Jésus, Ŋusẽa to va yi wɔ nukunu. Cette force est sortie pour aller accomplir un Ye miracle. Yesu ŋutɔ nye nukunu ma ƒe Et tɔa. Jésus-Christ, le Seigneur des miracles, Ese le eɖokui me be ŋusẽa ewɔ nu ɖe le ame ɖe il ƒe. a ressenti que sa puissance s'est manifestée dans la vie de quelqu'un. Ye wòde asi gbɔgblɔ me Et be. Il a commencé par dire, Ame ɖe ka asi ŋuti. Quelqu'un m'a touché. Nusrɔ̃la be aƒetɔ. Aux disciples de dire, Seigneur, Nya ke nye ya gblɔm ye qu'est-ce que tu nele. es en train de dire? Kpɔlɛ ya mɔ sugbɔ trɔ do wo ɖa. Regarde cette foule qui t'encombre. Kpɔ ame ka gbogbo yi ke kplɔ mi ɖo la. Regarde cette foule qui nous suit. Amewo le ka ŋuti woe. Les gens te touchent. Yesu be ao. Jésus a dit non. Amewo le ka ŋuti nye pɛ. C'est vrai, les gens me touchent. Vɔ ame ɖe ya ka asi ŋuti nye. Mais il y a quelqu'un qui m'a touché. Ye va si yi ke wòka ŋuti nye la. Et sa touche, Mese le ɖokuinye me be. J'ai ressenti en moi-même Ŋusẽ ɖe to le menye. Qu'une puissance est sortie de moi. Eye Yesu le nya gbɔgblɔ dzi ma. Pendant que Jésus parlait, Nyɔnua ŋutɔ ɖe eɖokui nu. Cette femme elle-même s'est présentée Kple vɔvɔ kple tsotso avec nyanya. La peur et la panique. Be aƒetɔ Elle a dit, enye. Seigneur, c'est moi. Nyateƒe me le dɔ lém. C'est vrai, j'étais malade. Ƒe ɖeka ɖeka wuieve. Durant 12 ans, Eʋu le dodom le je ŋutinye. Souffrais de la perte de sang. Eyi me se ŋkɔ. Lorsque j'ai appris de toi Nukunu yɔ wɔm les nele. Miracles que tu as Le accomplis, lãmekukuwo fɔ. Et tu ressuscites les morts, Le le dɔ yɔm. Tu guéris les gens, Bafawo le tsitre les dzi ma. Paralytiques marchent, Ŋkunɔwo le les enu kpɔm ma. Aveugles recouvrent la Nye vue. tsã me gblɔ le ɖokuinye Moi me be. aussi, je me suis dit en Ne moi-même gbe gbe ma do go la. Que le jour où je te rencontrerai, Ne me ka asi ŋuti ko la. Suffise que je te touche, Menya be nye lãme asẽ. Je sais que je serai guéri. Ye Yesu Kristo be. À Jésus de dire, Evinye. Mon fils, O wo xɔse la ɖe o. Ma fille, ta foi t'a sauvé. Ame ɖe be xɔse ɖe ɖe nam le zã Que ya la me. Foi de quelqu'un lui sauve cette nuit. Eyi ne le nya la sem. Pendant que tu écoutes la parole, Ye kaka míava ge ɖe et gbedodo jusqu'à ɖa ce me que la. Nous ne commençons la prière, Xɔse yi na ɖo atsɔ do gbe ɖa le zã ya me. La foi par laquelle tu prieras cette nuit, O xɔse be ana ɖo ŋuti o kpata. Cette foi te donnera promptement la solution. Xɔse be ahe dziɖuɖu va gbe me kpata. Cette foi apportera la victoire dans ta vie. Xɔse be aʋu agbowo na wo Cette kpata. Foi ouvrira les portes devant toi. Xɔse be ana nu mawɔmawɔ atrɔ zu wɔwɔ na wo le Cette zã ya foi me. Transformera l'impossible au possible dans ta vie. Le Yesu be ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Nyɔnu ya. Cette femme. Kabashalabayando. Amewo sugbɔ le Yesu ŋuti gbe ma gbe. Il y avait une foule qui suivait Jésus ce jour-là Yiwo nyi mɔxenu nɛ. Et qui constituait donc un obstacle pour cette femme. Vɔ eyi ye ŋutɔ gblɔ le eɖokui me Mais be. puisqu'elle s'est dit en elle-même Ne egbe nya ka asi Yesu ŋuti ko. Que suffise qu'elle touche à Jésus, Yakpɔ dɔyɔyɔa. Elle sera guérie. Mekpɔ amehawo be agbɔsɔsɔ Elle n'a ŋuti pas o. Tenu compte de la foule. Ele mimi eɖokui le to amewo Elle dome. S'est infiltrée dans la foule, elle Ele passait dze parmi les gens. agbagba le to amewo dome. Elle s'est efforcée parmi les gens. Elabe ye be kaka ɖe dzi le to nɛ Parce be. Que sa foi lui rassurait Ne egbe nya lé Yesu ko. Que suffise que tu touches à Jésus. Ne eka ye be awu ŋuti vi ɖe ko la. Suffise que tu touches seulement à son vêtement, O yeƒe lãme la sẽ. Tu seras guéri de ton mal. Eye eve me nɛ tsã nyateƒe. Et c'est exactement ce qui s'est produit dans sa vie. Xɔse ka le asiwò le zã ya me? Quel type de foi possèdes-tu cette nuit? Xɔse ka ƒomevie nètsɔ va aƒetɔa be ŋkume le zã ya Avec me? Quel type de foi es-tu venu à la présence du Seigneur cette nuit? Xɔse si ɖena etowo ɖa ya. Est-ce la foi qui déplace, qui ôte les montagnes? Ne xɔse be nètsɔ va le zã ya Alors si mea? Tu es venu ici cette nuit avec cette O foi, megblɔ nya ɖi ɖe ŋuti wò be wò to kɔkɔ ne ɖe ɖa je fifi tsɛ. Prophétise que les montagnes soient ôtées de ta Eto vie. kɔkɔwo ne ɖe ɖa. Que les montagnes soient ôtées de ta Nu yiwo vie. nyi to kɔkɔ le agbe me na wò. Toute montagne dans ta vie Yewo ɖo liƒo na gbe wa. Et qui ont limité ta vie. Ayi ŋgɔ eglo. Et tu n'arrives pas à avancer. Ava megbe eglo. Tu n'arrives pas à Ayi reculer. ɖusi kple mia Tu n'arrives pas à aller de gauche comme Le de Yesu droite. be ŋkɔ me fifi Au dzia. nom de Jésus maintenant, Eto ya amen. ne gba ɖa le ŋuti Que o. ces montagnes s'écrasent devant toi. Wòle kaka ɖa le ŋuti o. Que ces montagnes s'écrasent devant toi. Le dzɔdzɔ le to ya dzia. Après ton départ de ce camp, Ayi ŋgɔ. Tu évolueras. Wò Mawu akɔ wò ɖe dzi. Ton Dieu Wò t'élèvera. Mawu aʋu agbowo na Ton wò. Dieu ouvrira les portes devant toi. Agbowo zu ɖaseɖiɖi. Et ta vie deviendra un Le tɔwo témoignage be viwo dome. parmi les enfants de ton Enɔwo père, be viwo dome. parmi les enfants de ta mère, Xɔlɔ̃wo dome. Parmi tes votre famille. Ne ɖi mia ŋuti le zã ya me. Ainsi soit-il dans vos vies cette Ne ɖi nuit. mia ŋuti le zã ya me. Ainsi soit-il dans votre vie cette Ne ɖi nuit. mia ŋuti le zã ya Ainsi me. soit-il dans votre vie cette nuit. Bɔbɔ na anyi. Assois-toi doucement, s'il te plaît. Kabayando. Ne xɔse ko la. Ne xɔse ko la. Naneke mesesẽ na mesiwo ne xɔse ko. Ne xɔse ko la. Nɔvinye. Ne xɔse ko la. Oh, naneke mesesẽ Mesesẽ. Na mesiwo. Formation. Xɔse. Ebe ne xɔse ko la. Ah, ah. Ne xɔse ko la. Naneke mesesẽ na mesiwo ne xɔse ko. Ne xɔse ko la. Naneke mesesẽ Naneke mesesẽ. Na mesiwo. Formation. Ebe ne xɔse ko la. Ah, la, la. Ne xɔse ko la. Ah, la, la. Mesesẽ na mesiwo. Mesesẽ. Ne xɔse ko. Ne xɔse ko. Xɔse ko la. Naneke mesesẽ. Mesiwo. Eme xɔse. Eme xɔse. Naneke mesesẽ. Mesesẽ, mesesẽ. Mesiwo xɔse. Eme xɔse. Xɔse. Naneke mesesẽ. Mesiwo xɔse. Bɔbɔ na anyi. Assois-toi doucement. Mi le dzage ɖe gbedodo Et nous ɖa. allons bientôt rentrer dans la prière. Medzi be xɔse si ke ɖena towo ɖa. Je voudrais que la foi qui ôte les montagnes, Xɔse ma ne ge ɖe me o fifi dze. que cette foi t'anime maintenant. Ele lé dɔ eyi kɔndzi. Tu es malade, tu es allé à l'hôpital. Dɔkitawo to na wo Et be les médecins t'ont dit edɔ ma yi lém nele que la le mal dont tu souffres, atike mele nɛ. il n'y a pas de médicament capable de guérir ce mal. Tawɔƒe ɖeke megali. Alors il n'y a plus autrement. Se le zã ya me be Écoute cette nuit. Ame ɖe le asi o. Tu as quelqu'un. Ne wɔna vɔ le dɔkitawo sia. Lorsque les médecins disent qu'il n'y a plus autrement, Afi ma ye ya tɔna dɔ dzi le. c'est là que cette personne commence son œuvre. Ne axɔ ame ma dzi se le zã ya Alors si me. tu peux croire en lui cette nuit, Maka ɖe dzi nɔ be la yɔ dɔ o je te rassure qu'il va te guérir promptement. Ela yɔ dɔ o nukunutɔ ye. Il va te guérir miraculeusement. Elabe ame ma Parce que cette personne efɔ ame kukuwo. A ressuscité les morts. Ne nu yiwo ku agbe megale wa me o. Les choses mortes qui n'ont plus de vie en elles Wonɔ yɔdo me woxɔ ŋkeke geɖe. sont restées dans les tombeaux, dans les sépulcres durant plusieurs jours. Vɔ enya ko wogblɔ. Mais il n'a fait que parler. Ye agbe ɖo nu kuku ma me. Et la vie a intégré ces choses Ame ma mortes. be vie nenye le zã ya me. Tu es le fils de cette personne cette Etsɔ nuit. ŋusẽ ma na wò tsã. Etsɔ ŋusẽ ma na wò tsã. Et il te donne aussi ce pouvoir. Elabe fofo ɖe sia ɖea. Parce que tout père, tout papa, Eviawo nyina ye be kesinɔnuwo be dome. Ses enfants sont toujours héritiers de ses biens. Ta. Eyi ke nenye Mawu be vi nenye Yesu via. Puisque tu es fils de Dieu, tu es fils de Jésus-Christ. Kesinɔnu yiwo katã nye Mawu tɔ kple yiwo katã nye Aƒetɔ Yesu tɔa. Tous les biens qui appartiennent à Dieu et toutes les richesses qui appartiennent à Jésus-Christ. Tɔwò ye wònye le zã ya me. Ces biens et richesses t'appartiennent également O cette bebe nuit. tɔwò ye wònye le zã ya me. Ces biens et richesses t'appartiennent également Yesu cette be nuit. atsɛkpakpa. Alors l'autorité de Jésus Atsɛkpakpa wò ye. est également ton autorité. Xɔe le zã ya me. Reçois-la cette nuit. Neva dziwò fifi dze. Reçois-la cette nuit. Enya. La parole, Eyi ke Yesu gblɔ. la parole que Jésus avait déclarée. Ye atia yroa. Et l'arbre donc avait séché. Enya ma le aɖe dzi na wò. Alors tu as aussi cette parole sur ta langue. Etsɔ nya ma tsɔ de nu na wò Tu tsã. mets cette parole également dans ta bouche. Ele be nàgblɔ nya ma. Et il faut que tu prononces cette Ne parole. gblɔ nya ma. Et si tu parles, Enya le ɖaɖi etɔ ŋuti. Cette parole aura d'effet sur ta montagne. Etɔ yi nye agba wa. Et la montagne qui constitue ton fardeau. Etɔ yi nye xaxa wa. Ton problème qui constitue une montagne. Etɔ yi nye nu yi ke me tom nèle. Alors ta situation que tu traverses qui constitue une Ye montagne. wò afɔ le tɔ ya Et dzi. tu as tes pieds dans ce camp. Alo le katsatsa me kple Ou mia. encore tu es actuellement connecté à ce Oh, gblɔ nya ministère. fifi dze. Reçois l'accomplissement. Gblɔ nya fifi Alors dze. parle maintenant. Gblɔ nya fifi dze. Parle maintenant. Gblɔ nya ɖe xaxa wa Parle, dzi. parle à l'endroit de ton problème. Parle à l'endroit de ton problème. Prie maintenant. Gbedodo ɖe gba. Prie maintenant. Gbedodo ɖe gba. Prie maintenant. Enudzikpɔla ɖe ƒo te agbawo na mi. Barabasonda Oh, barabaya. babababababa. Barabasonda Gblɔ nya, gblɔ nya, gblɔ Parle, nya. parle, parle. Enya le nu me na. Alors, as-tu la parole dans ta bouche? Enya le aɖe dzi Ah na. oui, tu as la parole sur ta langue. Enya aɖe le gbɔgblɔm be Et cette parole qui dit, ati sia ati tout arbre si ke fofo si le qui dziƒo n'a pas été planté par le Père qui est au ciel, medo o qui n'a la. pas été planté par le Père qui est au ciel, cet arbre doit être arraché. Cet arbre doit être arraché. Ati ma ɖo la ho. Cet arbre doit être arraché. Eza ya me ye. Alors cette année Ati même, ke le agbe me o. quel est cet arbre dans ta Ati vie? ke Satana do ɖe agbe Quel me est o. l'arbre que Satan a planté dans ta vie? Gbɔgbɔvɔ do ɖe agbe me o. Quel est cet arbre que les démons ont planté dans ta vie? Abosam do ɖe agbe Quel me est o. cet arbre que le diable a planté dans Gblɔ ta nya ne vie? gblɔ nya ne gblɔ nya ne Parle, gblɔ nya parle, ne. parle, parle, Gblɔ parle, nya gblɔ parle. nya gblɔ nya. Parle. Sharababa. Barakata. Amamamama. Barakaya. Rabababa. Lebrandaka. Kandolobobo. Bakobaraba. Suriandalabaya. Lebabababaraba. Obarababe. Lebabababaraba. Shatalababa. Lebabababaraba. Mandorobo shatalabaya. Lebabababaraba. Rokoborobobo. Labrakatalabaraba. Yehowa. Ô Éternel, Menɔ te ɖe Aƒetɔ Yesu teƒe. je me tiens en lieu et place de Jésus-Christ. Menɔ te ɖe Mawu be amea teƒe. Je me tiens en lieu et place de l'homme de Dieu. Mele gblɔ nya ɖi ɖe dukɔ Et yawo je ŋuti. prophétise sur ce peuple. Eto kɔkɔ ɖe sia ɖe. Toute montagne haute Esi ɖe le ame ɖe be agbe me. qui se trouve dans la vie de Si le quelqu'un, ŋutsu ɖe be agbe me. dans la vie d'une femme, dans la vie d'un Nyɔnu ɖe homme, be agbe me. dans la vie d'une femme, Ɖetugbi ɖe be agbe dans la me. vie d'une jeune fille, Ɖekadzevi ɖe be agbe dans la vie me. d'un jeune homme, Ɖevi ɖe be agbe dans la me. vie d'un enfant. Fifi dze. Maintenant même, Eto ɖe ho. que cette montagne soit ôtée, que cette montagne soit ôtée, qu'elle soit ôtée, Ho. qu'elle soit ôtée, qu'elle soit ôtée. Mele gbe ɖe. Je commande avec autorité, Tɔtete me. par ton pouvoir, Eto ɖe bu fifi dze. que les montagnes soient ôtées, que les montagnes soient ôtées, que les montagnes soient ôtées. La montagne de fécondité, montagne de pauvreté, montagne de récession, montagne de récession. Que ces montagnes soient ôtées, que ces montagnes soient ôtées, que ces montagnes soient ôtées, que ces montagnes soient ôtées. Makata, Ababababababa, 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 Maintenant même, maintenant même, Saint-Esprit, tu dois ôter les montagnes. Tu dois ôter les montagnes. Tu dois ôter les montagnes. Esprit de Dieu. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Manifeste-toi. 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 Ibaraba. Ikababababa. Ikababababa. Ikababaraba. Les montagnes sont ôtées. Eto le ho. Les montagnes sont ôtées. Eto le ho. Les montagnes sont ôtées. Eto kɔkɔ le ho. Les montagnes sont ôtées. Eyo me ho na gbeɖe gbeɖe o. Les montagnes qui ne sont jamais ôtées. Wole ho fifi dze. Ces montagnes sont Wole ho ôtées. fifi dze. Ces montagnes sont Wole ôtées. ho fifi dze. Ces montagnes sont Le ôtées. xɔse me. Dans la foi. Le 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 xɔse me. Dans la Le foi. xɔse me. Dans la Le foi. xɔse me. Dans la foi. Do ɖe ɖa. Crie maintenant. Do ɖe ɖa. Crie maintenant. Do ɖe ɖa. Crie maintenant. Do ɖe ɖa. Crie Do maintenant. ɖe ɖa. Crie maintenant. Gbedodoɖa. Crie. Gbedodoɖa. Crie. Gbedodoɖa. Crie. Gbedodoɖa. Crie. Gbedodoɖa. Crie. Sherababa. Rabayaka. Rabababa. Rababababa. Rabababa. Rababababa. Rabababa. Rabakata rabaya. Jesus. Bondaka. Kobarababa. Basonda rabaya. Aikabarababa. Bakobarabaya. Zukindarababe. Lebrondabaya. Mandorobobobo. Barabasondo. Rokobobobobo. Lendabaika. Raikabarababa. Ikotombayanda. Matabarababa. Rababababa. Mandokataya. Rababababa. Raikabarababe. Rababababa. Suriandalamamama. Rababababa. Sharabababababa. Sharabababababa. Makabrayanda. Sharabababababa. Sharabababababa. Lobakatalabaya. Mandarababa shabaraba. Lobrakatalababaraba. Makabaraba sondalabayanda. Bakabaraba sondalabaya. Rakatakababarabaya. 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 Makabarababorianda. Rakabayando. Rabakataya. Mando brakata. Makabarababo. Indalabayanda. Bakobarabaya, Lobranda Baika, Mama Mama Rabaya, Mama Mama Rabaya, Mama Mama Rabaya, Bakata Kabarababo, Rakata Bayanda, Londaraba Zeka, Makabarabayando, Lobrakata Rabaya, Makababarabaraba Sonda, Maranda Rababorianda, Rakata Rababaraba, Makabarabayanda, Rakabababa, Rakababaraba, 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 Rakababaraba. Yesu be ŋkɔme. Nous avons prié au nom de Jésus. Mía katã míage ɖe hadzidzi Nous ya allons me. tous chanter, s'il vous plaît. Xɔnametɔ. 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 Oh, Yesu ye. Xɔnametɔ. Bedikpɔ. Enyegbala. Yesu. Medo Yesu gbalo. Amewo toe kpɔ le blema. Les gens l'ont expérimenté jadis Kpakple woabe xɔsewo. par leur foi. Ye woɖe eɖokui fia wo. Et il s'est manifesté dans leur vie. Nye kpakple wò tsã mi le do ke kpɔ le zã ya me. Et toi et moi, nous aussi, nous crions cette nuit. Kpakple míabe xɔsewo. Et nous sommes en train de l'expérimenter Eye par nos míato foi. ɖe le zã ya me be Et il m'envoie te dire cette nuit agba ɖe sia ɖe yi ke le mía dzi. que tous les fardeaux que nous traînons, Ye míabe afɔ le do ya dzi. et nous avons nos pieds dans ce camp, Alo ele katsatsa me kple ou mía. encore tu es actuellement connecté à ce ministère. Menye tsɔ o. Ce n'est pas demain, Ezã ya me. mais cette nuit Le même, gbedodoɖa me fifi dze. pendant la prière, Agba mawo ɖo la dzo. ces fardeaux doivent être ôtés. Ne yi be gbɔgbɔ ɖe. Et si c'est un esprit Be amewo la nɔ ɖi ɖase. qui voudrait que les gens rendent témoignage, Fɔwɔ ya ma ɖi ɖase et kpɔ que wa. toi tu ne puisses point rendre Ezo témoignage, le dza fiɔ fifi dze. le feu va les consumer. Ezo le dza fiɔ fifi Le dze. feu va les consumer. Ezo le dza fiɔ Le fifi feu dze. va les consumer. Kple Aƒetɔ Yesu. Répète avec moi, Seigneur Gbɔgbɔ ɖe Jésus, sia ɖe. tout genre d'esprit Si nye nye ƒome gbɔgbɔ. qui constitue un esprit de famille, Ƒome yi ke me be va ɖe srɔ̃ le be qui gbɔgbɔ. constitue un esprit de ma belle famille, Eye wotsi te ɖe agbenye qui se ŋuti. lève contre ma vie, Be nyea nye ma ɖi ɖase kpɔ. m'empêchant de rendre témoignage. Avi fafa be ko manɔ. Ils veulent que je sois toujours dans les pleurs. Vevesese be ko Ils manɔ. veulent que je traîne toujours les amertumes. Yehowa ye. Éternel, Ezo ne dza. le feu, Ezo. le feu, Ezo. le feu, Yesu kɔ ɖe wa dzi. feu, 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 Yesu feu, kɔ ɖe wa feu, dzi. feu, feu, feu. Jette le feu sur eux. Ezo ezo. Baraka, Obarababa. Rado, Sharababa. Lebanda, Aikabarababa. Bakabarabaya, Ezo fire. Bakabarabaya, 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 Lobrandarabaya, Bakabarababo, Rakatarababaraba, Ikoborobosanda, Labakatarababo. Ezo ezo ezo. Feu, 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 Ezo. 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 Ƒome vodu. Idole de Ƒome famille. mami. Sirène de famille. Ezo ɖe yiwa dzi. Le feu des Ezo ɖe yiwa dzi. Le feu des Ezo ɖe yiwa dzi. Ezo ɖe yiwa dzi. Sharababa. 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 Calamito. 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 Etagbagba. Etagbagba. Démon de serpent. Etagbagba. Esprit de serpent. Esprit de serpent. Dɔgbɛsigbe. Ton ancestral. Fɔdzi ɖe biasɔ. Sors, idole revieso. Eso ɖe yiwa dzi. Le feu des Fɔdzi cancers. baɖabaɖawo. Est dangereuse à Fɔdzi idole. baɖabaɖawo. Est dangereuse à Eyo idole. ti te ɖe miaƒe agbe ŋuti. Qui se sont levés contre vos vies. Eso ɖe yiwo dzi. Le feu des attaques. Eso ɖe yiwo dzi. Le feu. Eso. Le feu. Eso. Le feu. Eso. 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 Feu. Sharababa. Rakata. Akabarababa. Rakatabaya. Andorobo shatalaba. Lobratabayaka. Abe manyɔ. Ils ne veulent pas que tu réussisses. Eviwo manyɔ. Ils ne veulent pas que tes enfants réussissent. Esrɔ̃wo manyɔ. Ils ne veulent pas que ton mari, ta femme Srɔ̃ réussisse. ɖe ƒe wa manyɔ. Ils ne veulent pas que tu aies la paix dans ton foyer Adzɔ wa conjugal. manyɔ. Ils ne veulent pas que tu réussisses dans ton Eso ɖe mariage. yiwa dzi. Le feu les consume. Ezɔ yame ye. C'est un humain. Tazo ɖe wo dzi. Le feu sur Tazo eux. ɖe wo dzi. Feu sur eux. Tazo ɖe wo dzi. Feu sur eux. Tazo ɖe wo dzi. Feu sur eux. Eso eso. Feu. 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 Eso eso. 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 Shalababa. Makatayaka. Mandabakatakaya. Ikotobakatalabaya. Andorobo shata. Zorindabaika. Akabarababa. Rababayando. Suriandalabaya. Sabrandalabaya. Andorobo shatalabaya. Irebeberebeyando. Irebeberebeyando. Makaya. Brandabaya. Mazoriando. Labrakatayaka. Au nom de Jésus. Sondoloboya. Medo ekpalo. Igba. Badikpa. Eyebe, yebe. Manyabe. Oh, Yesu. Yesu yanyakona. Medo Yesu gbalo. Medo gbalo. Eyebe, yebe. Yesu. Yesu yanyakona. Onameta. Onameta. Yesu yanyakona. Onameta. Yeah. de Toute maladie confondue si le agbe nye me qui se trouve dans ma vie, esrɔ̃nye kple vinyewo be agbe me la dans la vie de mon épouse et de mes enfants, eza ya me fifi dzia cette nuit, maintenant même, dɔléle yawo ne ƒo de agba le agbe nye me que ces maladies plient bagage de wo ne ma vie. ƒo de agba Qu'elles plient wo ne bagage. ƒo de agba Qu'elles plient do gbe ɖa bagage. fifi dze Prie maintenant, eza ya me fifi dze cette nuit même, dɔléle wo ne dzo que les maladies partent. wo ne dzo le mía Qu'elles dome partent, qu'elles partent. wo ne dzo le to ya dzi Qu'elles partent et qu'elles quittent wo ne ce dzo le corps. mawu vi ɖe be ŋuti la me Qu'elles quittent le corps de nos frères. sarababa Rababarabaya. obarababa Rababarabaya. enɔyɔ mi do gbe ɖa lo Bien-aimé, priez. etɔ barabara yɔ le ɖi tsa. Les dangereuses maladies qui circulent. Azetɔ le ma. Azetɔ le ma. Les sorciers en distribuent. Gbɔgbɔvɔtɔ le ma. Les démons en distribuent. Edɔmanyatanawo. Les maladies bizarres. Mi do gbe ɖa, mi do gbe ɖa, mi do gbe ɖa. Priez maintenant, priez Do mɔ maintenant. dɔlelewo, do mɔ dɔlelewo. Priez maintenant, chasse les maladies. Le wo ŋuti la me fifi dze. Chasse les maladies de ton corps Esrɔ̃ maintenant. be ŋuti la me fifi dze. Dans le corps de ton mari, de ta Eviwo femme. be ŋuti la me fifi Dans le dze. corps de ton enfant. Ewo yi ke kli bɔ dzi anyigba. Toi qui es paralysé, Do gbe ɖa kple xɔse. prie avec foi Do ɖe Aƒetɔ Yesu et be. dis au Seigneur Jésus, Gbedodo ɖa me fifi dze. dans la prière maintenant, Ye kɔkɔ ye si te. Ne kɔkɔ ye si te. Ne kɔkɔ ye si te. qu'il te relève, Ne kɔkɔ ye si te. qu'il te Ne relève, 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 kɔkɔ ye si te. qu'il te relève. Sharababa. Barabayanda, Kobababa. Barabayanda. Kamesu. L'heure a sonné Ne atsi te le kplibɔ kpliba me. pour que tu te lèves de ta paralysie, Atsi te le kekevi wa que tu me. te lèves de ton fauteuil Atsi roulant, te le bafa nyeye wa que tu me. te lèves de ta paralysie. Aɖasi le kpo wa ŋuti. L'heure a sonné Be aɖasi le kpo wa ŋuti. pour que tu laisses ta canne. Gbedodo ɖa. Prie maintenant. Gbedodo ɖa. Prie maintenant. Gbedodo ɖa. Prie maintenant. Gbedodo ɖa. Prie Gbedodo ɖa. maintenant. Prie maintenant. Sharababa. Kobababa. Barabababa. Rabababa. Rebababa. Adalabababa. Rebababa. Rokobababa. Rebababa. Andoraboshatalababe. Rebababa. Sokidarabababa. Rokokobabarabaya. Ramamamamamamama. Makobarabaya. Rasabarabababa. Kokoboboroboyanda. Dɔlélɔ le dzo. Les maladies partent. Dɔlélɔ le dzo. Les maladies partent. Azetɔ be dɔ. Maladies provenant des sorciers. Edagbɔgbɔwo be dɔ. Maladies provenant des démons de serpents. Gbɔgbɔvɔwo be dɔ. Maladies provenant des démons. Amiwatɔwo be dɔ. Maladies provenant des sirènes des Wole eaux. dzo. Que ces maladies Wole partent. dzo. Qu'elles partent. Wole dzo. Qu'elles partent. Fifi dze. Maintenant Fifi même. dze. Maintenant même. Fifi dze. Maintenant Fifi même. dze. Maintenant Fifi même. dze. Maintenant même. Fifi dze. Maintenant même. Adɔ yaya. Reçois la guérison. Adɔ yaya. Reçois la guérison. Adɔ yaya. Reçois la Yesu guérison. le dɔ ya. Jésus est en train de guérir. Yesu le dɔ ya. Jésus est en train de guérir. Aƒetɔ le dɔ ya. Le Seigneur est en train de Dagɔ be guérir. vovo. Les montagnes élevées, Dagɔ be vovo. la sinusite, Aɖaʋa dɔléle. les maux de ventre, Okuvi odzi. des yeux, Etɔkuku. la surdité, Aɖetutu. la mutité, Dzimeƒuwo. ta colonne vertébrale, Akpa ɖeka tutu. l'hémiplégie, Akɔta o. ta poitrine, Aŋɔ me. ton bas-ventre, Evidzidɔ me. ton utérus, Dɔléle le dzo. les maladies partent, Dɔléle le dzo. les maladies partent, Dɔléle le dzo. Les maladies Dɔléle le dzo. Les maladies Dɔléle le dzo. Les maladies partent. Dɔléle le dzo. Les maladies partent. Dɔléle le dzo. Les maladies partent. Sharababa. Rabayanda, Kobarababa. Robrandababa, Mandarababe. Robabarabaya, Sukidarabaya. Kokoroboyanda, Lokobarababo. Zebrandabaya, Agbakpekpe le dzo. Boroboroboroboya. Agbakpekpe le dzo. Les fardeaux lourds soient ôtés. Agbakpekpe le dzo. Que les fardeaux lourds soient ôtés. Edzimadzimadzi be agbawo. Les fardeaux d'infécondité. Esrɔ̃maɖemaɖe be agbawo. Les fardeaux de célibat. Enuamadzedzi be agbawo. Les fardeaux de récession. Gbɔgbɔvɔ be fuɖename. Les menaces démoniaques. Gbɔgbɔvɔ be ameyɔmetsitsi. Les persécutions démoniaques. Wole dzo. Ces difficultés s'en aillent. Wole dzo. Que ces difficultés Voilà, s'en Dieu. aillent. Ces difficultés partent. Aɖɔkpɔɖɔkɔ le avewo me. Tu te retrouves toujours dans les forêts. Aɖɔkpɔɖɔkɔ le tɔsisiwo Tu te me. vois dans les rivières. Aɖɔkpɔɖɔkɔ le babakɔwo me. Tu te vois dans les termitières. Wò luʋɔ ɖe gbɔ fifi Que dze. ton âme revienne maintenant. Wò luʋɔ ɖe gbɔ fifi Que ton âme dze. revienne. Wò luʋɔ ɖe gbɔ Que fifi ton âme dze. revienne. Masharababa. Rambayando. Rokoboroborobo. Rabababaraba. Sukindarabaya. Rabababaraba. Ramamamamama. Rabababarabaya. Jesus. Mandoka. Kobarababa. Rablando. Kaikabaraba. Zerenda Baika. Na anyi miniti ɖeka le gbedodo ɖa me. Assois-toi une minute dans la prière. Mawu gãgã ɖe le asinye. Gãgã ɖe le asinye. Mawu gãgã ɖe le asinye. Mawu aɖeke mesɔ kpli o. Mawu gãgã ɖe le asinye. Mawu gãgã ɖe le asinye. Mawu gãgã ɖe le asinye lo. Mawu aɖeke mesɔ kpli o. Lo. Aye. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Aye, aye, aye. Mawu gãgã ɖe le asinye lo. Mawu miakpɔ ɖe le asinye. Nukunu Mawu ɖe le asinye lo. Mawu aɖeke mesɔ kpli o. Mawu gãgã ɖe le asinye lo. Abliba Mawu ɖe le asinye lo. Yaʋamatiaʋa Mawu ɖe le asinye lo. Mawu aɖeke mesɔ kpli o. Yo, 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 yo. Aye, aye, aye. Dɔyɔlawo nye lo. Katulawo nye ye. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Katulawo nye lo. Yeah. Grand Dieu, Ame si be ŋkɔ nyi dɔyɔlawo dzi dɔyɔla. Lui qui est le docteur des docteurs, Ele dɔyɔ le agbadɔ gɔme. il est en train de guérir. Ele dɔyɔ le ŋutsuwo dome. Il est en train de guérir parmi Ele les dɔyɔ le hommes. nyɔnuwo dome. Il guérit parmi les femmes. Ele dɔyɔ le ɖetugbiwo dome. Il guérit parmi les jeunes Ele filles. dɔyɔ le ɖekakpuiwo dome. Il guérit parmi les jeunes hommes. Ele dɔyɔ le ame yiwo le katsatsa me kple míaƒe Il agbe me. guérit parmi ceux qui sont connectés à ce ministère. Xɔ dɔyɔyɔ fifi dze. Reçois ta guérison. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Xɔ dɔyɔyɔ. reçois ta guérison. Tagɔme vovo. La sinusite, Ŋkuvi gbagba. la cécité, Etɔkuku. la surdité, Mumuni. la mutité. Yesu yɔ dɔmewo na mi. Jésus te guérit de ces maux. Aƒetɔ yɔ dɔmewo na Le mi. Seigneur te guérit de ces maladies. Ele dɔyɔ le veo me. Il guérit dans ta gorge. Ele dɔyɔm ekɔ o. Il guérit dans ton cou. Ele dɔyɔ le wò dzimeƒua me. Il guérit dans ta colonne Ele vertébrale. dɔyɔ le wò akɔta. Il guérit dans ta poitrine. Ele dɔyɔ le wò ƒodo me. Il guérit dans ton ventre. Xɔ dɔyɔyɔ fifi dze. Reçois la guérison. Xɔ dɔyɔyɔ fifi dze. Reçois la guérison. Xɔ dɔyɔyɔ fifi dze. Reçois la guérison. Fibrome ɖe bu. Que les fibromes disparaissent. Kyste ɖe bu. Que les kystes disparaissent. Myome ɖe bu. Que les myomes disparaissent. Fifi dze. Et maintenant même, Ele ʋusisi dɔ lém. Tu souffres de la perte de sang. Xɔ dɔyɔyɔ fifi dze. Reçois la guérison maintenant. Eʋua ɖe tɔ te na wo fifi dze. Et que le sang s'arrête maintenant. Oye asi ɖo anyi tso na. Toi, tu souffres d'une ménopause précoce. Eʋu ɖe tɔ le ŋuti wo fifi dze. Recouvre tes menstrues maintenant. Xɔ dɔyɔyɔ le Yesu be Reçois ŋkɔ la me. guérison au nom de Jésus. Wòame kpli be tsi anyigba. Toi qui es paralysé. Gbɔgbɔvɔ be magate zɔzɔli Les o. démons ne veulent plus que tu marches. Azɔwo be o ma zɔ. Les sorciers disent que tu ne vas plus marcher. Wosi kafɔ ɖe ati ŋuti. Ils ont encordé ton pied à Ekawo un ɖe arbre. tso fifi dze. Les liens sont brisés Metɔ maintenant. gbegbe kɔkɔe ɖe ɖa. J'envoie le Saint-Esprit Ne vers toi. kɔkɔ si te le kekevia me. Qu'il te relève de ton Ne kɔkɔ si fauteuil. te le wò aba dzi. Qu'il te relève de ton lit. Ne xɔ bekia le asi o. Et qu'il arrache le fauteuil roulant. Xɔ dɔyɔyɔ le Yesu be ŋkɔ me. Reçois la guérison au nom de Jésus. Yesu le dɔyɔ. Jésus est en train de guérir. Aƒetɔ le Le dɔyɔ. Seigneur est en train de guérir. Kaka gbadɔ be megbe ɖa. Jusqu'aux extrémités du temple. Metɔ gbegbe kɔkɔe ɖe J'envoie ɖa. le Saint-Esprit chez toi. Ne yɔ dɔ fifi Qu'il te dze. guérisse maintenant. Ne yɔ dɔ fifi Qu'il te dze. guérisse maintenant. Ne yɔ dɔ fifi Qu'il te dze. guérisse maintenant. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Eku ɖe zu agbe na. Que la mort te soit transformée en vie. Fiƒode ɖe zu yayra na. Malédiction en bénédiction. Cancer le bu. Les cancers disparaissent. Hépatite le bu. Les hépatites disparaissent. Diabète le bu. Le diabète disparaît. Ulcère le bu. Les ulcères disparaissent. Ayiku ofofo. Alors, l'insuffisance rénale Xɔ dɔyɔyɔ fifi dze. reçoit la guérison. Ago ofofo. Ton foie en dysfonctionnement. Yesu ɖe yɔ dɔme na. Jésus te guérit. Cholestérol. Le taux de cholestérol Xɔ anormal. dɔyɔyɔ. Reçois ta guérison. Chaude pisse. La chaude pisse. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Hématie. La drépanocytose. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Koko. L'hémorroïde. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Lãmexɔdzo. Bouffée de chaleur. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Edzitete. Le gros cœur. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Etsi gbegblẽ. L'oligospermie, la stérilité masculine. Yesu yɔ dɔme na o. Jésus te guérit de cette maladie. Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me. Impuissance masculine. Aƒetɔ yɔ dɔme na o. Le Seigneur te guérit de cette Wobe le maladie. vi ɖeke mele tsi wɔ ame o. On t'a dit qu'il n'y a pas de spermatozoïdes Tamate dans ton sperme. sofo. Alors tu ne pourras pas enceinte. Eya mlima be Mawu ya. Le Dieu de mystère. Ne tsi mlima na o. Qu'il accomplisse cette Ne mystère dans ta diable vie. Qu'il accomplisse cette Me mystère yɔ dans ta le vie. viwo. Qu'il appelle les spermatozoïdes. Me yɔ le viwo. J'appelle les Tso Yehowa spermatozoïdes be fiazikpuia ŋgɔ. devant le trône de Ne l'Éternel. ge ɖe me o. Qu'il entre en toi. Ne ge ɖe me o. Qu'elle entre en toi. Ne ge ɖe me o. Qu'elle entre en toi. Xɔ nukunu wa. Reçois ton miracle. Xɔ nukunu wa. Reçois ton miracle. Xɔ mlima wa. Reçois ton Xɔ mystère. venaviwo. Reçois tes jumeaux. Xɔ mariage wa. Reçois ton Xɔ mariage. dodoɖedzi wa. Reçois ton Xɔ élévation. yayra wa. Reçois ta Xɔ bénédiction. bubu wa. Reçois ton Xɔ honneur. ŋutikɔkɔe wa. Reçois ta Xɔ gloire. misisi wa. Reçois ton Xɔ onction. fifidze. Reçois-la. Xɔ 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 fifidze. Reçois-la. Sharababa. Marando. Kambarababa. Labrakataya. Suriandalabaya. Zendelebeyando. Le zã ya me. Et cette nuit, Yesu ɖu dzi na mi. Jésus vous donne la victoire. Mebe Yesu ɖu dzi na mi. Je dis Jésus vous donne la victoire. Agba ɖe sia ɖe yi ke le mia dzi. Tous les fardeaux confondus que vous traînez, Wozu to kɔkɔ le miabe qui agbe me. constituent une montagne élevée dans votre vie. Le Yesu be ŋkɔ me gba to kɔkɔwo. Au nom de Jésus, j'écrase ces montagnes. Le Yesu be ŋkɔ me me kaka to kɔkɔ yawo. Au nom de Jésus, je casse ces montagnes. Ɖe zɔ ɖe na yi ŋgɔ. Avance maintenant. Ɖe zɔ ɖe na yi ŋgɔ. Progresse maintenant. Yehowa ne keke wo ɖe dzi. Que l'Éternel étende tes limites. Yehowa ne keke wo liƒowo ɖe Que dzi. l'Éternel étende tes limites. Eme anyo na o. Tu prospéreras. Eme anyo na viwo. Tes enfants prospéreront. Wo kpakple viwo miayi ŋgɔ. Vous évoluerez à tous égards. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Eɖe kuku mi bɔbɔ na anyi miawo ɖeka kple gbedodoɖa ya. Assoyez-vous et unissez-vous à cette Megale prière. gbe dom ɖa alo miegale gbe dom ɖa le Yesu ƒe Nous ŋkɔ me. prions une fois encore au nom de Jésus. Luʋɔ yiwo le babla me. Toutes les âmes qui sont liées Satana be babla. dans les liens de Satan, Gbɔgbɔvɔ̃ be babla. liens des démons. Ye na nɔ drɔ̃e kum be ame ɖe va le dɔm kple Et ye. dans tes rêves, tu vois quelqu'un qui couche avec toi. Anɔ drɔ̃e kum be ye le nu ɖum le alɔ Dans me. tes rêves, tu es en train de manger. Anɔ drɔ̃e kum be ye le amama. Dans tes rêves, tu te vois Anɔ nu. drɔ̃e kum bena ye le tsã nuwo Dans le tes rêves, tu kɔkɔli ta. vois, tu te retrouves au dépotoir en train de piquer les choses au Yesu ne tu dépotoir. ga mi fifi dze. Jésus vous délivre maintenant. Yesu ne ɖe ga mi fifi dze. Jésus vous libère maintenant. Miabe luʋɔwo ne gbɔ tso Et avewo que me. vos âmes reviennent des forêts. Ne gbɔ tso babakɔwo me. Que vos âmes reviennent des Ne gbɔ tso termitières. kɔkɔli ta. Qu'elles reviennent des Ne gbɔ tso dépotoirs. tɔsisiwo Qu'elles me. reviennent des Mi rivières. xɔ kaɖeɖe. Recevez la Mi libération. xɔ kaɖeɖe. Recevez la Mi libération. xɔ katutu. Recevez la Le délivrance. Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Papa me do gbe ɖa. Père, je prie. Me ɖo ŋku aɖaʋatɔwo Je dzi. me souviens également des déficients Yi mentaux. na yɔ dɔwo. Va me les guérir. Yɔ dɔwo be susu. Guéris leurs pensées. Yɔ dɔwo be nyasawo. Guéris leur cerveau. Na wo be amenyenyewo ne xɔ Et dɔyɔyɔ. que leur dignité reçoive guérison. Be woaɖe wo le fi ma ava ɖo mía dome. Afin qu'ils soient libérés de là et qu'ils nous intègrent. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Me do gbe ɖa Yehowa. Je prie ô Me ɖo Éternel. ŋku xixe ya dzi. Je me souviens également de ce Me monde. biɔ ŋutifafa na Je xixe ya. demande la paix à ce monde. Nye meŋlɔ be Afrika. Et je n'oublie pas également Nye l'Afrique. meŋlɔ be Togo. Je n'oublie pas le Togo. Me biɔ ŋutifafa. Je demande la paix. Me tsɔ dukplɔlawo katã de Je te asi o. confie également tous les chefs d'État. Me tsɔ gouverneurwo, Je te confie ambassadeurwo également katã. tous les gouverneurs, les Sénateurs, ambassadeurs, ministres les katã. sénateurs, les ministres, à tous Députés égards, wo, cantons wo, les députés, kɔmefiadume les fiawo. cantons, les chefs de quartier, les chefs de village. Me ɖo ŋku préfet wo dzi. Je me souviens également des préfets. Me ɖo ŋku sɔdzawo Je me katã dzi. souviens également de tous les soldats confondus. Wò asi ne va wo Que dzi. ta main vienne sur eux. Sɔdza yiwo le Et mission. tous les soldats en mission. Kpɔ woata na kplɔ gbɔ va wobe Veille ƒomewo sur gbɔ eux afin dedie. qu'ils regagnent leur famille en paix. Edu yiwo katã me ʋu le kɔkɔm ɖe anyi Les le. pays, les nations dans lesquelles il y a des effusions de sang. Yehowa na ŋutifafa le teƒe ma. Éternel, envoie la paix dans Do ce gbe pays. ɖe ame yiwo le katsatsa me kple mi fifi la. Ceux qui sont actuellement connectés à ce ministère, Geɖewo le dɔ lém. il y a plusieurs d'entre eux qui sont malades. Yesu yɔ dɔ wo. Jésus guérit-les. Geɖewo kplibɔ tsi anyigba. Plusieurs sont paralysés. Papa kɔkɔ wo tsi te. Père, relève-les. Geɖewo esrɔ̃ ma ɖe vi ma Il y en dzi. a qui sont dominés par le célibat et Edɔ ma l'infécondité. kpɔ wɔ xɔ ma Le be nyawo. chômage, les problèmes du titre de séjour. Ao Yehowa. Ô Éternel, Ge ɖe me na wo. interviens dans leur Na difficulté. dziɖuɖu wo. Donne-leur la victoire. He tɔtrɔ va woaba gbe me. Apporte des changements dans leur vie. Le Yesu ƒe ŋkɔ Dans me. le nom de Jésus. Me ɖo ŋku Mawu be amewo Je me katã. rappelle également de tous les serviteurs de Dieu Yiwo le dɔ wɔm na wo le qui nyateƒe me. travaillent pour toi dans la vérité. Ɖu dzi na wo papa. Donne-leur la victoire. Woatɔ Père. woasrɔ̃ woabe Eux-mêmes, viwo. leur épouse et leurs enfants. Nye meŋlɔ be míabe Et comité je n'oublie pas vovovowo. également. Nɔvi kristotɔ afi sia afi ko le le kpɔ ma dzi be mato nɔ tɔxɛ ɖe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me be gbedodoɖa gã ke va ne me le kpɔ ve wòtri sia wòtri ƒe nuwuwua eda dze gɔme le brada ya gbe brada ya be wòtrɔ gadea gbedodoɖa gã ke va ne me wòtri sia wòtri ada dze gɔme dzi be mato mɔnukpɔkpɔ ya dzi makpɔ tɔxɛ ɖe be adzagbagba nakpɔ gome le me nye mu nya nu ke le dzɔ le agbe mo nye mu nya nɔnɔme ke le ye dzi o nye mu nya nu ke futɔ sɔsɔ le wɔ vɔn be mato nɔ be no wɔ siasia ya fɔ ge ɖe nuɖoɖo to dzi le kpovea. Wo la kpɔ be agbe wò ŋutinye la trɔ. Mawu la wɔ amlima nuɖe ye tɔtrɔ kpata la ge ɖe wò agbe me. Braɖa ya gbe xoxo ga de me eda dze gɔme. Mi le edzi kaka la kpa kɔsiɖa gbe le toa dzi. Va nava kpɔ gome le me. Mawu la trɔ nuɖe le aƒe agbo me. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.